Te angara dole hongor. Ene do bichoi no rong tore. Te thei te hoisa, eri paribe ne no paribe aro mota. Aro no haja. Te hanjiyan ajje siyan do. Idu ai. Idu ai, idu ai, idu ai, tui idu ai, jadi ai. Te idu ai. Te sen hotte. Te indi ai jadi, sibe no ani. E te ikkine olode tomare hong. Aro haragan hodok hoi. Haragan hodok hoi. Idu ai. Jadi ai deri no gori. Idu ai, idu ai, idu ai. Iyot boi. Indi ai. Indi ai. Pire pai. Pire gore. Hinu mare no pelang otto. Ei hiro hoi bojor thei paribe pire, anyo risibi tale. Bai no paribi? Ei ya, mui to tore mare no pelang. Aite thei no paroi, hananot sindi ong. Oi ne no? E motan oi je hanjiyan ha, jin itto pire gorer. Ei, tore jen bujei dibatte holung eta. Te hanji jekke hai. Eri palle er, eri no palle mo mujungot hagi. Sobani serang serang jong pire pelodi aro. Thaji sindi onge do. Bujile do hodaga? Uyo Suresh Bihari bobo re, uyo. Sombong Nogor age. 3 salot, 2 salot. Durgotona godette. Hanyori durgotona gode. Se hoda ekka hoi do. Sabesti engineer. Ei bor Dursurittun. Thanagan sumon. Sele bere bile malaria oye. Bagejuri hospitalot nejeyon. Nine sanne mojji. Laj sala lame don. Aro ekka ekka side side aro bhotti gocchon. Suot 3 din dire rageyon. Jere no obo, mojje lame duon, aro ekka ekka side side. Rabeda hospitalot nejeyon. Sekke hamitte elo, bor doctor bo. Nineni, ei Nirotto jibo, Nirottore to age sinoi parapang do, mattosse, no sinibi, Nirotto, Longude headmaster. Ikke mojje. Ei Piriti aju sor. Piriti atte sorbo, ek hoda sena ajubor guro bei Nirotto. Hi olo? Ta jibo Nirotto mokko Longudut Udoy Songro abo ji jamei Rubuari sora hulle medical assistant Sumiron doctor. Tara moi dujan. Sekke 6 din sore doye. Bande pobo bajede jibon dan. Hamitte lat salat toye. Lat salat tole goi mora gorano tole aka aka saite aro boti goron. Ene ene puli jiye goi se manuccho. Hala oye. Mo te he gecche mocche hodon doctore, mo accha accha loni bajibo de. Ejo no more do. Te honge te mot khai, mot khine ta pubo anye oye. Sevenot porette sekke. Bile bande Suresh Bihari no jai. Nirotto mokko hotte, e sena boronga bu oi. Hotte, bande, bej no ai do ekka ekka hai di. Ano goi jongor, Suresh Bihari ri. Ei gelo Suresh Bihari hani hani. Belan berai dubello, sekke do gari no elo, mobile-o no elo. Somiron-e yo jeyi. He beled ekkan thoyo. Beled ekkan thoine to, Suresh Bihari je hanello, "O bande," hoide, "puo dan sang. Puo dan sang." Te mui hotte puo dan sai. Mottan do no hem no hoi. Tobo do mot khai. Bande bej no ang, ekka ekka hange. Accha ekka ekka idu ai hongor, ecchi. Anyere hananot docchung. Mui habi no di hongor, tui di mane hananottun. E, mukke biji para para re hanan hai pela. Hoi din jong hai pelem bande, 7 din jong hai pela. Bande hanan noyo thebo goi. Sale no thebo goi, mui do goda hanan ham no hongor, di mane ekka ekka hai oitte hongotte. No thebo hor bande. Adi mane ekka ekka mot khai chaiye pam noi sale to. Hanan je 7 dine ekka ekka habile je puru oi. Te mot khele ene tor pam noi. O, bande jettun dhori no hema. Muiyo hobor no pang. E angullo settoman sotto agede muiyo hobor no pang. Pani bodol lo anyong, jibon dan de. Obo ebol guri pani bodol lo angullo burei do. Nuon guli don doi, habe do. Pujo te hoite ma, mui bhat kem hotte. E doctor hamitte ekka thangai lo dage, pijor oile hobo hamitte. O ma, aibe hi man, hibe hi. Porikke hocche de bile, piye de bile distil water, distil water. Mui do hoi no janongor. E jen peye, e se hoite hamitte sanye rugi pele moi dudi bade de, tar bade ubai nei. Sei Suresh Bihari pobo. Sabitti engineer oye. Lega pora sige more no hona. Sagori peye te thogangotte, e sena atte sur buade hudu gelo. Sekke sagori gorette 4.5, 4 bojor oye. Ar te hotte te do engineer oye, Suresh Bihari po mojje ne bacche pijor gorongotte. E te, hintu emon behub manuj, oggen. 3.5 bojor na 4 bojor oye sagori gore, te poille beton no tiyabor agedi, goda jangare heyo. More ak guri ra hinu sibe yo majjo ade yo no padai, teyo no eje. Ei nirotto hoine te elak, ta mukko ani no paron ekka onyo rokom me. Bap ma engineer che elak. Aro 50,000, mui do hono tiyamo no magong. Gom agon nene more hoboran diye no pore na. Sanye bojje no baji agon. Ei toile homba piccho pire belai je goriso. Heiya ranga ok, dattun angor odok, muon dol ok, dattun song odok. Je pire pore do. Je buro oi pebong go. Pebonge no ebo. A buro oi pecche hor aye sudur buduro niye goroi. Hi icche solo? Na no solo? Jode pode eribe de. More dorei ne nahi tore dorei ni? More dorei, mui nijere nije iyori ne iyori iri me. Accha, more dorele no eri. Bujjo, haron mui nitto no eme do idu. Tore dorei nei, puji unore sei nei, noniye mukkore sei nei se, ei bap ma gunore, iye homole more thik nei, edare sei nei se, tui olode siloban obode. Tui judi ikke gom oi, ektal ek buk gora edar suk obode, ei bappor suk obode. Hobor paj do? Mabor suk obo. Ma bap bore je noi di hamani gurinei ekku do sogo pani pele dibogi. Moha somudro jemon goni no puroi, mabi no puroi, sanyan dukko oi ejede. Ejo somoy age, bappo mori no jangore, ajer bijer ole 10 jono suot to bappottun homa maibe. Bujile to hodagan? Mui ja gocchong ba, mui no gorim ar. More ashirbad de. E tui hobe, to mabottun o salam goribi, te ei buro burittun salam goribi. Henjan olung hodagan. Te buro burire hobe, manyo gonyo murubbire hobe. Mui do holung ecchi. Lajot poli horung nahi gyan oine holung do hoi udijo no pangor. More je bojong ham gotte dele, more hugur pidey do. Hoi paribe ne no paribe? Hintu mui hotat gori bojong ham golle judi tui more no pido de dai. Mui bandre hoi dim, mui pholona more no pidi. Hobe oine no hobe go? He? Tui hotat gori hanji mot keinei. Manje judi tore no pidon de ne, se manjo more pholona no pide hobe oine no hobe go? Hoi dibe na no dibe go? Accha, hoi dibe go. Ta hoi dile se manuccho idu muiye. Tare pide na dorkar, tui te no pidile, mui thai duye. Sen mui bujim. Tale ami hi gori? Pundire raga sigire kene pocholong pocholong bacche duo da, duno he. Sekke ami tale tare bujibo. Tar age noi. More dorine sadu no oiyo. Oye. Oi, tani de. More dorine sadu no oba. More dorine hammo no oba. More dorine tumi hiyongot no jeba. More dorine tumi duk kam no goribi. Dukko doja. Goribo dochan eri bette. Senottun durot sore fele dibatte. Thaguye jak jomok obatte. Tumi duk kam goro, bebsa goro, nije suge thebatte. Itto hudum suge thebatte. Mokko dhoni obatte. Se puoji brainy obatte. Puoji geni obatte.